Louis Montfort Church. One is immediately struck by its unique architecture, a harmonious blend of modernity and tradition. The Shire River, a vital ndeno ndiyachinsisi sindirengeza voti yanga mphamvu zanga ziri muvoti aye ufulu wanga uli muvoti. Zodiac Radio, Zodiac TV, komanso Zodiac Online takulandirani ku program imeneyi imene timaonekerana nazo khudza kalembera wa chisankho, ndipo tsiku layo tikhale tikuonekerana makamaka amene gawo lachiwiri layambira pamene tikamba kuti ndi udindo aliyense kukalembetsa komanso kudzaponya voti chisankho chomwe chichitike chaka chamawa. Mu studio muno tili ndi chairperson amene wapa mpando wa bunge limene la Malawi Electoral Commission amene ndi Justice Anabon Talimanja, komanso tili ndi mkulu ona za malamulo ku bunge limene la MEC amene ndi David Matumika Banda, tilinso ndi mmodzi mwa akuluakulu kumene ndi ku National Registration Bureau NRB amene ndi Ano Chikhungu. Ina ndi Dickson Chivwati Gondo ndakulandirani madzulo ano, koma poyambirira talandire omwe tinawo tiyambire kumeneko anzathu a NRB takulandira komanso chair takulandira. Zikomo kwambiri, tathokoza kuti mwatilandira ndithu. Amatumika zikomo kwambiri, tathokoza kuti mwatilandira mpumulo imene. Zikomo kwambiri. Chabwino, poyambirira timafuna titamvetsetsa kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji makamaka mu gawo lachiwiri la kalembera, komanso muli maboma anji mwakumana ndi zotani, ndi mavuto ndi ati amenenso aonekapo makamaka mu gawo limeneli. Chabwino, zikomo kwambiri. Choyamba ndifotokoza kuti ndithu gawo lachiwiri tayamba, ndipo tinayamba pa 9 November ndipo tiyenda ndithu kuti tizamaliza pa 22 November. Tili ku Nkhatabe, ku Rumphi, komanso ku Likoma, komanso tili ku Kasungu municipality, ku Dowa, ku Nchinji, komanso ku Nchewu, komanso tili ku Zomba City, ku Blantyre City, komanso ku Tcholo ndi ku Luchenza. Kalemberayu wayamba, komabe zikanakhala bwino kuti anthu atulukire tumwaunyinji kuzalembetsa, asachite kudikira kuti tifike mpaka chakuma 20 uko. Zikomo. Chabwino, mwina Amatumika pamene acheya amafotokozapo akuyambabe kufunikira kuti anthu atuluke, komano ino azathu amene maona za malamulo mwina nkuwakumbutsanso amene akutitsatira kuti ndi ziti zimene zimafunikira kuti munthu alembetse mkaundula wa voti. Zikomo kwambiri, zimene zimafunikira mwachidule ndi kuti munthu okalembetsayo akhale ndi kuti anakwanitsa zaka 18, komanso ngati sanafike zaka 18 akhale kuti ali ndi umboni kuti pomafika tsiku la chisankho pa 16 September 2025 azakhala atakwanitsa zaka 16, komanso akhale kuti analembetsa ndi bungwe la NRB. Mwachidule zimene zimafunikira ndi zinthu zitatu ndatchulazi. Chabwino, anzathu a NRB popeza kuti mwina ntchito imene iso mugwira limodzi, pali zambiri zimene anthu mwina akhala kufotokozapo kumbali yawo, mwina zotsamwitsa zotani zimene mwina zaonekapo. Zikomo kwambiri, monga NRB pa phase 1 timagwira ntchito yoti onse amene akubwera kumalibe chiphaso chaunzika abwere pa desk yathu imene pa center yonse ya MEC kuti ife tiyang'ane makina athu tipeze umboni kuti waja analembetsa ndi ife, kena kuti apatse chipepala choti akagwiritse ntchito kupanga kuonesa MEC kuti alembetse. Nde pa phase yachiwiri imene yamba loweruka tikupanganso ntchito yomweyo, koma tokizira ntchito ina kuti onse amene sanapeze mpata olembetsa kwathu na onse apeze mpata oti alembetse monga amene analamulira pa chigamulo cha ku khoti. Nde pakangala kuti ife ntchito yathu yaonjezekera
kusiyana ndi imene timapangirira phase 1. Ndiye tayesetsabe kuti masenta onse amene agwira ntchito ameki amene alibe chiphaso chaunzika koma alembetsa ndife athandizika. Koma amene afuna kulembetsa takonzanso masenta ena oti iwo akalembetse. Koma pasenta iliyonse aliyense amene sanalembetse akuthandizidwa kuti ayambe ndondomeko yolembetsa. Kuti akalembetsa kida kuti muthandize tipase chiphaso choti akalembetse kumeki ndipete kugwira ntchito zikomo. Justice Sanabel Ntalimanja, mwina nkutifotokozeraponso kuti kodi nchifukwa chani munthu akuyenera kulembetsa mkaundula wa voti? Choyambirira ndifotokoze kuti uwu ndi ufulu wa nzika ina iliyonse ya dziko lino, komanso kuwonjezerapo ndi udindo wa nzika ina iliyonse kuti ikalembetse mkaundula wa voti. Chifukwa malinga ndi mmene alili malamulo athu, kupanda kulembetsa ndiye kuti munthu sangathe kuponya voti. Ndiye kuti munthu amene salembetsa mkalemberayo kuti dzina lake likhale mkaundula wa mavoti, pofika tsiku loponya mavoti pa 16 September sazatha kuponya nawo voti, kutanthauza kuti sazathanso kutenga nawo gawo kusankha adindo, president, komanso aphungu a nyumba ya malamulo, komanso makhansala. Mwina ndilipo ndingopezeranso mpata kuti ndifotokozere kuti kalemberayo ndi watsopano, kusonyeza kuti wina aliyense amene ali woyenerera komanso ali ndi zovomerezeka akufunika kuti alembetse, sizitengera kuti munthuyo analembetsako pa chisankho chapita, kusonyeza kuti apapa aliyense ndithu atuluke azalembetse zikomo. Chabwino, pamene tikamba zokhudza ndondomeko imene ya kalembera kwa nthawi yoyamba bungwe la MEC likhale kugwiritsa ntchito makina atsopano akalembera omwe akutchedwa kuti elections management devices. Mungatiuze zambiri makamaka zokhudzana ndi makina amenewa? Zikomo, ndifotokozere motere kuti pakale apo chisankho chapita bungwe la MEC limagwiritsa ntchito makina amene anali akale timati biometric voter registration kit. Makina amenewa anali ndiponso anali a NRB, ife timangobwerekera, koma makinawo ndi akale ndipo agwira ntchito ndithu. Ndiye commission itakhala ndikulingalira nawo kuti makinawo agwira ntchito atopa. Ndiye ndikofunikira kuti commission igule makina atsopano amene ingagwiritsire ntchito mu ntchito zake zoyendetsera kalembera. Bungweli litakhala chonchi linawunikira ndithu kuti kodi nanga anzathu amagwira ntchito bwanji, foti ntchitoyi timagwiranso limodzi ndi mabungwe ena oyendetsa zisankho amaiko ena ngati musadiki umu. Ndiye mwachidule commission inapanga chisankho kuti igule makina atsopano, ndipo itapanga chisankho choncho inatsatira ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa ndi malamulo kuti kodi bungwe limene la boma likafuna kuti ligule katundu kapena lisaine contract lipange bwanji, motero kugwirizana ndi abungwe la PPDA komanso kutsatira ndondomeko za Anti-Corruption Bureau komanso kutsatira Government Contracting Unit, ndi pamene bungwe lokhonza zisankho linaenda ndondomeko yonseyi mpaka kufika pogula makina amene wapando kuti athandizire kuti ntchito ziyende bwino komanso ziyende mwapamwamba. Makinawo ndiwo kuti apapa ndoti tikugwiritsa ntchito pamene tikuchita kalemberayo. Makinawo ndiwo kuti akumagwira ntchito mwachangu komanso mwa ndondomeko, mokuti ndi chiyembekezero chathu kuti tikamamaliza ntchito ya kalemberayi tikhala ndi voter register yapamwamba ndithu kuti makinawo kutithandizira kuti ntchito iyende bwino. Tifotokozenso kuti mu program imeneyi mukhale mukupatsidwa mwayi opereka mafunso kapena kuti kuthirapo ndemanga pa zimene akufotokoza wapampando wa bungwe limene la MEC amene ndi Justice Sanabel Ntalimanja, komanso tili ndi David Matumika Banda imwe ndi mkulu wa zamalamulo ku bungwe limene la MEC, komanso tili ndi David makamaka ano Chikungu imwe ndi director kuchokera ku National Registration Bureau imene ndi bungwe limene limaona za kalembera. Tili pa 093 566 711 093
566 711 imene ndiyo nambala amene mungathe kugwiritsa ntchito madzulo ano kuti mutipeze mupereke ndemanga zanuzo komanso mafunso anuwo pamene tikamba nkhani yokhudza kalembera wa chisankho pano pa Zodiac. Ndiye kwa inu amene mungotipeza kumene program yake ndimene amene tikukhala tikuunikana makamaka zokhudza kalembera ameneyo. Koma tisanamve kuchokera kwa inu amene mukutitsatira ndimafuna ndadziwa kuti kodi udindo wa zipani za ndale ndi otani pa nthawi imeneyi ya kalembera. Ziko kwambiri mwachidule zipani zili ndi udindo waukulu kwambiri pa nthawi ya kalembera. Koma mwina poti tukamba za kalembera tinene kuti zipani choyambirira zimayeneka zitumize nthumwi kumalo onse amene tikupangako kalembera amene timati ma party representatives kuti azikaonerera ndithu kuti ndondomeko yonse yachisankho pamalo amene tikulembesa kalembera ikuenda bwino. Sono umene ndi udindo wa chipani ndithu kuti patsogolo asazanene kuti sitimadziwa ndithu kuti kalembera anayenda bwanji. So nafuna nditsindike ndithu kuti udindo woyambirira wa zipani atipatse ife owayimirira kumalo onse amene talengeza ndithu kuti kumene koko kukupangika kalembera. Chachiwiri ndikuphunzitsa anthu. Achipani ali ndi udindo ndithu kuti aziphunzitsa anthu kuti nkhani za kalembera wa chisankho zimayenda bwanji, umene onso ndi udindo wa zipani. Komanso kumemeza anthu ndithu kuti madera mwawo masapota zawo abwere ndithu mwaunyinji azalembetse. Chifukwa ngati zipani sizithandiza ndithu kuti anthu abwere azalembetse ndi kuti owavoteranso sazakhalapo nthawi imene tikulemba chisankho. Ndiye mwina mwachidule ndingotchula ndithu mfundo zitatu zimenezi ndithu kuti umene uli ndi udindo wa chipani. Kwa mwina mongoonjezera ndinene kuti mosiyana ndi mabungwe ena onse amene amayeneka ndithu kuti abwere ku Malawi Electoral Commission azapemphe kuti tiapange accredit kuti aziphunzitsa pa nkhani za chisankho, azipani udindo umene sipafunikanso ndithu kuti achite obwera kuti zafunana kuti tiapatse accreditation kuti aziphunzitsa nkhani za chisankho. Chifukwa kuti olemba malamulowo ndi kuti anaona ndithu kuti achipani ndithu ndi udindo wawo oyambirira mabungwe azibwera pambuyo. Ngati pali ndithu magaps kuti pali zina zomwe anthu sakumvetsa timafuna ndithu kuti achipani atautenga ngati umenewo ndi udindo wawo kuti iwonda amene azikhala patsogolo kuphunzitsa anthu nkhani zimenezi. Mwina anzathu NRB mungafotokoze kuti mukuthandizirapo motani makamaka poonetsa kuti nkhawa zomwe zakhala zilipo anthu sakumana nazo chifukwa panali makamaka nkhani yokhudza mgwirizano omwe ulipo pakati pa chaunzika ndi kalembera wa voti. Ziko kwambiri monga malamulo amatipatsa mphamvu ya NRB kuti tilembe Malawi aliyense mkondwa wathu. Ngati NRB timalemba anthu kuyambira mwana akabadwa timamulemba. Komanso akafika 16 years timenera timulembe timpatse ID. Nde monga malamulo achisankho ali nakuti amene kuti akalembetse kumeki akhale ndi umboni kuti analembesa ku NRB. Nde ife NRB pakatipo mwina ena analembesa ku NRB kumasana ndiye ma ID card. Nde chifukwa kuti aliyense ali ndi ufulu woti adzapote voti. Nachoona kuti ngakhale iwo amene sana landiye chaunzika chiphaso koma analembetsa amene utathandiza kuti tapatse umboni umene anga pereke kumeki kuti ameke awalembe kuti akhale nawo mkandula odzaponya voti. Ndiye chitemeta kati kugwira ife limodzi ndi ameki tinagwirizana kuti tithandizira kuti anthu aja tapatse umboni oti alembetsa nafe ndipo umboni umenewo ameke aone kuti anthu awalembe. Ni chitemeta kati kugwira kwambira pano ndi ameki pagwirizano wathu. Dziwani za kalembera wa chisankho tili ndi akuluakulu ochokera ku Malawi Electoral Commission komanso National Registration Bureau. Tikabweranso tikhala kutenga mafunso anu komanso ndemanga zanu zokhudza ndondomeko ya kalembera wa voti yomwe ili mkati pakadali pano. Malawi Electoral Commission. Ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri yosatengera kuchokera ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti
Malawi wokomera tonse sho kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi kupitirira ndi program imene yapadera dziwani za kalembera wa chisankho imene tili ndi akuluakulu a Malawi Electoral Commission komanso akuluakulu ochokera ku National Registration Bureau imene ndi NRB. Pamene tikupitirira timafuna tamva kuchokera kwa inu a David Matumika Banda kuti kodi umboni weniweni umene uli wofunikira munthu akamadzalembetsa ndi umboni wake wotani? Ziko kwambiri funso labwino kwambiri. Ndimafuna ndinene kuti umboni umene anthu odzalembetsa abweretse mwina tingaugawe magulu anayi. Tikufuna ndithu kuti anthu akamabwera kozalembetsa chisankho abwere ndi kadi ya unzika imene timanena kuti is still valid yoti sinapange expire ka mwina ntanena kuti mwina sinathe mphamvu. Komanso amene ali ndi makhadi woti anapanga expire amene onse akhoza kubweretsa umene onso ndi umboni umene tizauvomereze ndithu kuti ndi umboni ovomerezeka kuti munthu ukhaku zolembetsera chisankho. Monga mukumbukira ndithu boma linalengeza ndithu kuti nthawi imene makhadi amene wazakhale akupanga expire tsiku lake analisintha ndi kuti makhadi onse amene anapanga expire tsopano azapanga expire pa 26 January 2026. So ngati khadi yo inatha mphamvu imene yonso izakhala yovomerezeka kuti munthu akhoza kugwiritsa ntchito ndipo otero tizalemba ndithu mukaundula wa voti. Komanso amene ali ndi pepala ya NRB imene mati receipt kapena kunena kuti slip yokhayokhayo imene ili ndi nambala ya NRB yonetsa ndithu kuti anthuwo mwina khadi iyo yangochedwerapo kumene koma iwo ndithu a NRB analemba pepala imene yonso akhoza kubweretsa ndi yololedwa ndithu kuti abwere azalembetse. Komanso amene makadi awo mwina anasowa ena makadi awo anatayika komanso zipepala zawo zinang'ambika koma ngati akudziwa ndithu kuti analembetsa ndi NRB amene onso alolandiridwa kubwera kuti azalembetsa. Chifukwa bwana Chikhungu amanena ndithu kuti nthawi imene tinali ndi first phase komanso second phase iyi a NRB akumatithandiza ndithu kuti onse amene makadi awo anasowa akumatha kuwathandiza ndi kupanga verify kuti munthu yoda analembetsa. Komanso ndi chimene ndi chigamulo cha khoti chinachitika pa 25 October even amene sanalembetse pakali pano ndi NRB akabweranso kumalo athu amene tikuyambitsa chisankho a NRB so azathandiza moyenerera kuti chiphaso achipeze motani. Zomwe kwambiri. Chabwino nambala ndi yomwe ja 093566711 imene ndi nambala imene mungagwiritse ntchito kuti mpereke mafunso anu komanso ndemanga ndi apa tifuna timve kwa iwo amene akutitsatira kuti kodi atiuze zotani madzulo anu. Hello. Mwana mwasira bwanji. Taswera bwino ka inu. Taswera bwino. Tikudziweni komanso kumene mukuimbira madzulo anu. Ine shafi yowaula kuno kunyo di kuzomba ko. Achiwaula kuzomba. Yes. Muli ndi funso kapena ndemanga? Ine nonkhani ndinde manga chabe. Kambini wafandi amikire pandono imene inaidwa yi. Yana ti mene anthu panga register a NRB so azivekamo. Neja tena kwambiri maka isachi nyamata. Ena rumuna tibe nalide ziphaso zawo nzika zinalide. Mwana bofika 2025 ili karuwani samuna zaka zovotera. Ngati munthu amene apanga register pa nthawi imeneyi azathautani kuvota. Ine zathandiza kwambiri. Komanso kwambiri mafandi amikire kumbali ya ministry student na ma stations zimene tupanga register. Zinto sari zinto anazipanga zinakudawira arrange bino ukafika sizo kukutanso. Mwana ngati mna zitakhaliza vidikira ndo kuvota so kuzayenda mwantendeni mwachilunga muno kuyi. Ndithu kwambiri mafandi amikire antale manja kuti ambako bino ndithu. Tathokoza kwambiri kuzomba. Zikomo kwambiri wa. Zikomo. Amene kuchokera kuzomba posekeda pa chair komanso akuluakulu amene tina mu studio muno akhale akuyankha mafunso amene wati ngopumirako pang'ono kenako tikhale tikubweranso pamene tikhale kutenga ndemanga zanu komanso mafunso anu mpulogalamu imene yapadera imene tikudziwitsani zokhudza kalembera wa chisankho. Malawi Electoral Commission ikoza kusintha zinthu voti yangu
ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi ya chinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa mtsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse sho kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha mtsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera mathoka kumbali mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga Malawi Electoral Commission ikhoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi ya chinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa mtsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse sho kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha mtsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera mathoka kumbali mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga Malawi Electoral Commission ikhoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi ya chinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti tikunena kuti tipite ndithu tikalembetse mkaundula ameneyo kuti tidzakhale ndi mwayi oponya voti. Tili pa Zodiac Online, Zodiac Radio komanso Zodiac TV. Ina ndi Dickson Chipwati Gondo. Mstudio muno tili ndi wapampando wa bunge limene lilameke amene wandi Justice Anabe Ontalimanja. Tilinso ndi David Matumika Banda kuchokera kumene ku Malawi Electoral Commission so komano iwowa amaona nkhani yokhudza malamulo. Komanso tili ndi Ano Chikungu amene wakuchokera ku National Registration Bureau. Namba amene mungagwiritse ntchito ndi 999566711 imene ikuonekanso pakanema wanuyo. Komanso amene mukutimva mutha kulemba ndithu nambala imene 093566711 imene ndiyo nambala imene mungathe kugwiritsa ntchito kuti mupereke ndemanga zanu komanso mwina nkutheka kuti muli ndi mafunso okhudza kalembera ameneyu wa chisankho. Mwina tisanamve kuchokera kwa ena panali funso kuchokera kuzomba kumene kwa Chiwaula. Mwina nkufotokozapo motani pa zina zimene afotokoza chifukwa iwowa pena ndi pena kukhanga tisakuyamikira ndondomeko zina zimene inu mukutsata ngati Malawi Electoral Commission. Zona tithokoze Chiwaula kuchoka kuzomba kwambiri we nali ndemanga mayamikira kuti aona kuti ndondomeko zili bwino komanso zikuyenda bwino komanso amayamikira kuti
zakhala bwino kuti pali chilinganizo chokuti amene sanakwane zaka 18 pano koma pa tsiku loponya voti azakhala zitakwana kuti nawonso athe kulembetsa. Zoonadi awawa ndi malamulo amachita kufotokozera motero kuti ngakhale munthu atakhala kuti sanakwane zaka 18 zakubadwa pa tsiku lolembetsa kalembera, koma ngati atakhale kuti zaka zakwanira 18 pa tsiku loponya voti alembetse. Izizi zichitira ndivomerezane nawo kuti zichitiradi ubwino kuti achinyamata amene zaka zonse zinakwane koma pofika zaka nyama zikhala zitakwana nawonso athe kutenga nawo gawo kuti asachite kudikira mpaka chisankho chinacho choposera pa 2025. Ndithokozenso kuti akuyamikira kuti ndondomeko zakhala bwino chifukwa chokuti nkhani zikumakhala zambiri ndiye zimakhala bwino kumvera kwa amene akulandira service akayamikira kuti zikuyenda bwino. Ifeyo ngati abungwe lameki komanso anzathu a NRB tipitiriza kulongosola ndondomeko zonse kuti anthu afike ndithu kuzalembetsa, komanso akafika kuzalembetsako athe kuthandizidwa moyenerera malingana ndi mina kuti chiphaso chawo ndi chotani, kaya ngati chiphaso chimene alibe koma kulembetsa analembetsa athandizike ndithu, kaya sanalembetseko chikhalire athandizike ndithu. Cholinga ndichokuti lamulo likwaniritsidwe, komanso m'Malawi wina aliyense nzika iliyonse imene ili yovomerezeka ilembetse ndithu kuti ufulu wawo usaphwanyidwe. Ndifotokoze motero koma ndipoti ayamikire ndithu kuzomba kuti munkhani zambiri zikukambidwa ena akutha kuonabe kuti ndondomeko yayikidwa ndithu ndipo tikuyesetsa kuti tithandizire Amalawi onse zikomo. Chemeno apa timveponso kuchokera kwa ena kuti kodi khale akufotokozapo magawo ake ati tafotokoza kale kuti mundimo ayopereka funso komanso kupereka ndemanga pa zomwe akuluakulu ameki komanso National Registration Bureau akufotokoza madzulo ano pano pa Zodiac zokhudza kalembera wa chisankho. Tikunena kuti ndi udindo aliyense kuti ayi atenge gawo makamaka kwa iwo amene ali ndizo ayenereza pa nkhani yokhudza kukhala nawo mkaundula wa vota amene 0 566 ndiyo namba amene mungathe kutiimbira madzulo ano kuti nanunso mulankhulepo zokhudza chisankho kapena kuti zokhudza kalembera ameneyo amene akuchitika pakadali pano. Pamene tukamba zokhudza ndondomeko imene ya kalembera nkhani naso imene anthu akhala kufunsa kapena kuti imene akhala lipo ndikhani kuti kodi pamene munthu ukalembetsa mkaundula wa voti zimafunika zoti ukalembetsanso makamaka malo amene unalembetsera zaunzika ziwiri zimayenda bwanji. Nkhani yokhudza kulembetsa kaundula wa voti zimafunika kuti ukalembetsere kumalo amene unalembetsera unzika. Ndingankha mwachidule sizimayeneka kutero yaye koma now that tsopano kuti tili ndi chilinganizo choti NRB so aliso malo athu ena amene tikulembetsera chisankho zikhoza kutheka ndithu kuti malo amene walembetsera chanzika ndi omwenso amene walembetsera cha ngati kuti uzavote pa mavoti, koma sikuti zimayeneka kuti kumene unalembetsera chanzika ndi kumene konso kumene uzapite kukalembetsa zisankho, chifukwa malo ena amene NRB anakhazikitsa amene sanatsekedwe mpaka napano anthu akhoza kupita kukalembetsa chanzika kumeneko kupitanso kukalembetsa kwina kumene tikupanga kaundula wa mavoti. For example, ife sitinayike malo olembetsera zisankho ma post office, ndiye kuti munthu akhoza kupita ma post office onse ndi malo ena onse amene NRB ayika ndithu kuti anthu alembetse chaunzika ndi kupita no malo amene electoral commission akhazikitsa kuti munthu ukalembetse ngati kuti uzaponya nawo voti. Ndiye kuyankha mwachidule sizimayeneka ndithu kuti komwe kumene walembetsera chaunzika ndi kumene sokuyeneka ndithu kuti upite ukalembetse chisankho, chifukwa malamulo amanena kuti kumene umaloledwa kuti ukalembetse ngati kuti uzaponya nawo voti ndi kumene unabadwira kapena kumene umakhala komanso kumene umapanga malonda. Ndi ukhoza kukhala unalembetsa ku Blantyre chaunzika koma ngati kaundulano wafika kuzomba ukhoza ukalembetsa kuzomba ifoti umakhala kuzomba nthawi imene chabwino ndiyankhe motero. Pamene tukamba zokhudza kulembetsa kumeneko pakhalanso pali mafunso kodi ndizotheka kwa mulembetsera nzako mwina mwachitsanzo agogo ndoti sangathe kuyenda mtunda wotali
titha kupita ndithu ndi chiphaso chawo kanena kuti awa ndamene mwina mutufunanso kuti adzavote koma sangakwanitse kubwera kuno? Ayi, kuyankha kwa chidule ndikokuti ayi zimenezi sizotheka komanso sizovomerezeka pa malamulo. Ndondomeko ya kalembera ndiyo kuti aliyense amene akulembetsa amafunika kuti alembetse mwayekha. Aliyense apite ku registration center, akafike kwa registration officer amene akamulembe nkalembera ngati ali woyenerera kuti ndi nzika komanso zaka zakubadwa zakwana komanso wabweretsa umboni woyenerera. Ngati pali mwina achikulire kapena munthu woti akudwala kwambiri mmene alili malamulo ndofunika kuti kuyesetsa ndithu kuti munthuyo afike, ndiye mwina zikhoza kutheka kuti agogo ndithu ndi achikulire. Ifeyo ma center athu ndondomeko yake ndikuti sikuti ma distance ndi atali kuti ndiye kuti mwina chilinganizo chichitike ndithu kuti agogo aja afike ku center. Ifeyo ndondomeko yathu imene takhazikitsa ndiyo kuti akafika munthu wachikulire pa center ameneyo sakumafikira panzere, sakumafola nawo panzere. Ndondomeko yathu ndiyo kuti ameneyo angofikira kutsogolo kwa nzere kuti alembetsedwe mwansanga athe kubwerera ku nyumba. Chimodzimodzinso mwina munthu wokuti sakupeza bwino mthupi akuoneka kuti munthuyo akudwalika ndithu, ngati mwachisomo angathe kufika abe ku center ngakhala akudwala, ndi kuti asupervisor aona kuti munthuyo mthupi sakumverera bwino ndi kuti avomereza kuti apite kutsogolo kuti athe kulembetsa. Chimodzimodzinso mwina azimayi okuti ndiwoyembekezera kuti ayime panzere nthawi yayitali mwina chikhozo kukhala chovutirapo amene wafikiranso kutsogolo. Chimodzimodzinso mwina anzathu amene ali ndi ulumali okuti asayime nthawi yayitali malinga ndi mmene ulumali ndiye kuti iwo awaso afikira kutsogolo. Ndondomeko yonseyi ndiyongofuna kuonetsetsa kuti wina aliyense asafowokere kuti ine sindipita kukalembetsa chifukwa chokuti ndili ndi vuto ili ndi ili, koma kuyankha kwa chidule funso munafunsa lija ndizosatheka kulembetserana zikomo. Chabwino tione apo kuti tilankhule ndi ndani pamene tifotokoza kuti program imeneyi tikudziwitsani zokhudza kalembera amene wa chisankho amene akuchitika pakali pano kuti mudzakhale ndi mwayi makamakanso oponya voti mukuyenera kuti mulembetse mukaundula ameneyo. Timafuna tidziwe kwanza athu a NRB kuti kodi kalembera amene akuchitikayo wa MEC ndi kalembera wa NRB amasiyana bwanji? Zikomo kwambiri. Ife monga NRB lamulo limatilola kuti tilembe m'malawi aliyense kuti akhale mkaundula wathu ndipo timpatse chiphaso choyenereka ndi kalembera amene tamulemba. Monga mmene ndanamuwuza kuti timayambira kulemba kalembera wakubadwa, timalembanso kalembera wa imfa, komanso posachedwa patamba kulemba kalembera wa ukwati. Timalembanso kalembera wa amene afika zaka 16 kuti tikalemba amenewo tapatsa chiphaso choyenera kuti akhale ndi national ID. So apo pamene timalemba ifeyo ndiye ziphaso zonse zimene ife timapereka kwa anthu zimayendereza anthu aja kuti apeze mwayi wokapezanso zithandizo zina ndi zina. Limodzi mwatsalo zimene angathe kupeza ndizokuti akalembetse ku MEC. Enanso zomwezo apeza kuti kaya akalembetse ku mtukulo pa khomo kapena AIP kapenanso kaya akatsegula akaunti ku banki kaya akafuna kupeza chiphaso choyendera passport akweza kuti akutsenchita chiphaso chathucho kuti akagwiritse ntchito. Ndi ziphaso zathu ndizakuti timapatsa Malawi wonse amene ayiwenera kuti athe kupezanso ma services ena. Ndi pamene tinganene kuti kusiyana kwa kaundula wathu ndi kaundula wa MEC ndi amenewo. Chabwino tione apa kuti kodi tilankhule ndi ndani pamene tifotokoza kuti tikunikirana zokhudza kalembera amene wa chisankho. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Ndaswera bwino kaya mwaswera bwanji? Taswera. Tikudziweni komanso kumene mukuyimbira? Ndine Sanudi Mang'anda kuno kudzomba kwa Machilika. Kwa Machilika kuli bwanji madzulo ano? Kunoto kwabata ndi mtendere tiope kumeneko. Kunonso kwabwino ndithu. Zikomo kwambiri. Funso kapena ndemanga?
ndili ndi funso komanso ndemanga. Chabwino. Choyambirira tithokoze NRP, General Electoral Commission pamodzi ndi NRP popereka mwayi kwa Malawi kuti alembetse popanga ufulu wa chibadwire pa Malawi pano. Funso langa lili pawiri. Ndimafuna ndidziwe kuti ndikusintha kwa demarcation ya ma constituency. Inuyo Electoral Commission munatengapo gawo kuti anthu adziwe kuti achokadera ire kupita mbali. Loyamba ndi limene. Lachiwiri ndimafuna ndidziwe kuti kodi malamulo amene mumagwiritsa ntchito mumapanga nokha kapena amapangidwa ku nyumba ya malamulo. Chabwino. Ndithu bwana. Tathokoza mamalizeti. Basi ndamaliza. Iyayi mukhale pomwepo akuyankhani ndithu. Zikomo kwambiri. Chona amene kuchokera kuzomba kupereka ndithu ndemanga komanso funso 995666711 ndi namba lamene mungathe kugwiritsa ntchito kuti mupereke mafunso komanso ndemanga zanu madzulo ano. Hello. Muli bwanji? Tili bwino kainu? Ndi bwino. Tikudziweni komanso amene mukuyimbira. Ndine Chikumbeni ndikuyimbira kumponera. Kumponera? Chabwino achikumbe tiyankhuleni. Mafuna ndifunseko. Yes. Kodi tikamalembetsa akalemberayo. Mwati bwa? Tikumapita ndi ID imene tinavotera nthawi ya mbuyo. Ndeti kafika mene kuchako. Akumatenga ID ndi kujambula. Chifukwa chana umajambulanso popeza ID makale ndi chithunzi kale. Chabwino. Popeza akajambula chithunzi chija, amina akatenga ID ija, ndekuti zonse chithunzi cha iwe munthu we chilipompo. Ndipo amapezeka kuti akumati jambula. Inu mudana kujambulidwako. Iya otali udani ujambulidwa. Ufingofuna kudziwa kuti chifukwa nanga si pa ID pali chithunzi kale. Atenga ID aijambula iwowo. Ndi akuzati jambula so expense. Yes. Ndeti mangofuna kudziwa chifukwa chana umati jambula kawiri chithunzi chilipo kale pa ID. Chithunzi bevani. Akuyankhani. Chabwino. Tathokoza kwambiri kumponera. Zikomo kwambiri. Yayi akudzimvera okha abanda komanso Justice Ntalimanja komanso achikhungu zokhudza mmene anthu akumvetsetsera ndondomeko komanso mwina zina zimene akufuna kuti mwina ziunikidwe. Ndimanga kuti tiyankhe mafunso amenewa kenako tikhale tikulowaso gawo lina. Zikomo kwambiri mwina ndiyambe ndi mafunso amene afunsa amang'anda kuchokera ku Zomba. Loyambirira linali ndemanga kuthokoza ndithu kuti zinthu zikuyenda bwino komanso ndondomeko imene tayika ife ameki ndi NRP zithandiza ndithu kuti anthu ochuluka alembetse. Koma mafunsa ndithu kuti mmene tinasintha malire a madera aphungu komanso madera amakhansala kodi anthu anadziwitsidwa. Ndingonena ndithu kuti ndondomeko imene inalipo ndithu tinachita ndithu ndondomeko imene ndithu kuti munthu aliyense Malawi muno adziwe ndithu kuti malire amadera aphungu komanso malire amakhansala anasintha. Ndipo zimenezi tinapanganso ndithu mapulogalamu maradios komanso tinayenda ndithu kudziwitsa aliyenseyo ndithu kuti adziwe ndithu kuti ndondomeko imeneyi komanso malire amenewa anasintha. Nde amafunsanso ndithu kuti kodi njira zimene tinagwiritsa ntchito kuti anthu adziwe za kusintha kwa malire ameneko ndi chani. Tikungodziwitsa ndithu kuti fuati madera amenewa timapanga mothandizidwa ndi a DC komanso mafumu komanso aphungu a nyumba ya malamulo. Nde onsewa ndithu tinagwiritsa ntchito ndithu kuti tidziwitse munthu aliyense ndithu za kusintha kwa madera amenewa komanso malire amenewa. Nde makhansala timakhala ndithu ndi bungwe limene pa council boma lilonse timati multi-party liaison committee imene makhala ndithu mafumu a DC ndena onse amene amakhala kukhudzidwa ndi nkhani imene pa district ipo. Anthu onsewa ndithu tinagwiritsa ntchito ndithu kuti tiadziwitse aliyensewo za kusintha kumeneko.
komanso tisanayambe kalemberayo mwina ngati akukumbukira muno bwino mu February mwe chaka chomwe chino tinasindikiza ndithu kuti chifukwa chokuti kwabweranso malire atsopano amadera aphungu komanso malire atsopano amadera amakhansala tinakhazikitsa malo amene anthu azipita kukalembetserako kalembera wa zisankho posindikiza ndondomeko imene tinasindikizaso limodzi ndi malire amadera aphungu komanso malire amadera amakhansala ndiye ndithu mukaona ndithu kusindikiza kumeneko muona ndithu pamene mukulembetserapo mukaona kusindikizako mupezanso ndithu kuti ikuonetsani ndithu dera la khansala komanso liadziwitsa amene akutimvera dera la aphungu limene ali ndipo kugwiritsa ntchito dzina la malo amene iwo apite pokalembetsa mu kaundula wa chisankho akhozanso kudziwa ndithu kuti kodi ali dera liti la khansala komanso ali dera liti la aphungu kudzera ndi imene tinasindikizira ifeyo malire amenewa anafunsanso kuti kodi malamulo achisankho amene bungwe la electoral commission limagwiritsa ntchito amachokera kuti kodi timapanga tokha a electoral commission ndingofuna ndiunikire ndithu kuti malamulo onse mdziko lino amapanga ndi aphungu a nyumba ya malamulo andi akapanga malamulo aja mabungwe amene amagwiritsa ntchito malamulo amenewa amangogwiritsa ntchito chabe koma sikuti timakhala tapanga ndifeyo koma ndendo malamulo amene tikugwiritsa ntchito nthawi inoyo ndikhoza watsimikizira ndithu kuti linapanga ndi nyumba ya malamulo nkutipatsa ife tingogwiritsa ntchito chabe mwina ndimafuna ndifotokoze motero mwina chiya kukhala nchonjezera pa zomwe mwina zafunsidwa komanso ndemanga mwina ndibwere kufunso imene achokera kumponera kuti kodi chifukwa chani chiphaso akumachijambulanso ndimafuna ndifotokozerere kuti choyambirira abweranso aku NRB kuti afotokozere koma chiphaso chija mukachiona chimene akumapanga skani kusedi kuja mukachitenga chiphaso chanu kusedi kukuli ngati ka box ka black kamene ndine kuti pali QR code mu QR code imo muli dzina la munthu komanso tsiku limene anabadwa ndi koma chithunzi mulibemo ndiye ife koma atsimikiziranso pamenepo aku NRB ifeyo kujambula chithunzi kuja ndingati mbali ya chitetezo eti kuti tidziwe kuti kodi amene tikumulembayo ndi ndani ngona tikumajambula nkhope komanso tikumatenga ndingonjezera ngakhale sanafunse tikumatenga ma fingerprints tikumajambula dzala chifukwa chokuti tsiku loponya voti akakabwera munthu uja akasindikiza dzala zawo pa makina ndipo akakapanga chonje ndoti nkhope yawo iji ikatuluka kuchitira umboni kuti munthu wabwerayi ndi amene akunena kuti ndiyeyo kuti zisapezeke kuti mwina munthu wangotola chiphaso cha nzake ndikukavotera chiphaso cha wina so nimene ningofotokoza choncho mwachidule mandipempheso aku NRB kuti munafotokozerereponso ziko kwambiri monga amene anena chair amiki ife NRB pa chiphaso chathu kuseri kuja kuli ka box ka black imene amachizungu QR code ndipo QR code imene mungapanga skani ibasojuza dzina la nzika imene ili mwini wa chiphaso tsiku lawo lobadwa tsiku limene chiphaso chinasindikizidwa ndi zimene zapezeka kumeneko ndengati anthu angafuna information imene afuna ameke kuti afuna atsimikize kuti nkhope imene kuseliko ndi information imene ili ku QR code zogwiriza chifukwa kutenga chithunzi kuti nawonso atengenso fingerprints kuti aone kuti munthu amene abweza chiphaso ndiye mweyo amene akunena kuti ndi nzika ya kumalawi ziko chabwino tione apa ena kuti kodi atiuze zotani. Hello, mwaswera bwanji? Taswera tukudziweni komanso kumene mukuyimbira. Dzina lomwe nda? Eric Yohane kuimbira kwa Vumbwe Kuthyolo. Chabwino Kuthyolo tilankhuleni madzulo ano. Ndi mafunso awiri. Funso loyambiriro likoti ngati munthu pitirizani munthu ndokumvani pitirizani walembetsera kwina ndiye mbuyo muzimatheka munthu kutenga transfer kuti mwina kapena ndavotera na transfer ikumatheka kapena sizikumatheka. Chabwino
funso lachiwiri ndiloti tinamva NLB amanena kuti agwirizana ndi chigamulo cha ku court kuti azitumizanso maofficers yawo kuti ngati munthu analibe chiphaso zikathoka pomwepo pomwepo kuti akathetsa akapembesa mkaolo wa ujeni wa mavoti. Halo. Tokumvani pitirizani. Tikumadabwa kuti loinyamba sezi imwe ngati kwathu kunoko madera ena NLB maofficers yawo kuti azitereka ziphaso zokuti angatha kupembesa mkaolo wa voti kulibe. Ndeni mafuna ndifunse kuti kodi iwo ungolina pa wireless kuti agwirizana chigamulo cha court komano zochitika pa ground zosiyana. Chabwino. Ndithu. Tathokoza kwambiri kuthyolo. Mwina tiyambire pamenepo anzathu NLB. Zikomo kwambiri Eric Yohani chifukwa cha funso lanu pa nkhani ya chigamulo cha kukoti ndi mmene NLB yayika ndondomeko yake kuti chigamulo cha kukoti chivomerezedwe ndiponso tichivomere ndi kugwira pa ground. Zimene ndikuwuzani zakuti pamene tinandira chigamulo cha kukoti zonse tinazivomera ndipo makina athu amene timagwiritsa ntchito yolembetsera anthu adali kuti ali ku field kumene timakapanga za verification pa phase 1. Ndiye nthawi manager makina sinatha kuti achotse kuti tiyambe kukamo program yoti tigwiritse ntchito ya kulemba anthu. Ndiye nasiya makina aja mpaka phase 1 inatha. Ndiye phase 1 itatha ndio amene makina aja tachotsa program ya verification ija kukamo program nawo yolembetsera anthu. Ndipo chifukwa makina awo sangatheke kuti tike percentile yonse ya meki imene nena kuyambira kucha tatumiza malisti amasenta amene makina awo tiyayike madera onse amene ameki akupanga kalembera wa chisankho. Ndiye kumeneko anthu athu akhalapo ndi makina awo ndipo mana ambiri tayika kale koma mukudziwa chifukwa cha vuto la pakati pa mafuta ndi zina ndiponso kuti timagwiritsa ntchito makina kuti tikemo program yoti tikayikemo program yolembetsera anthu mwina ndi mwina zinachedwa koma ndikutsimikizani kuti pomofika mawa malo amene anatsala aja nawonso akhala kuti makina awo afikako. And ifeyo ngati NLB munga mantchito yathu ndikuti timulimbe Malawi aliyense ali mkandula wathu and chimene atichitiranso akoti nchaubwino kuti mwina anthu amene sanalembetse ata panopo mwina kwakamizidwa kuti akalembetse nawonso akhale mkandula wathu. Munga ndanena moja kuti kulembetsa mkandula wa NLB sikuti anthu akhala ndi mwayi wachisankho okha kuti akalembetse komanso zinthu zina munga ngati ku banki kaya afuna apeze driver's license kapena passport azafuna kuti akhale chiphaso chaunzika chimene NLB timapereka. Ndimo kutsimikizirani kuti malo onse amene tanena kuti tikapo makina oti alembe anthu za chiphaso chaunzika achitika amene atsala pomafika mawa. Zikomo kwambiri. Chabwino cheya mwina musanawonjezere tingomva funso lina kenako muyankhe. Hello. Mwaswera bwanji? Taswera tikudziweni komanso kumene mukuyimbira. Kulimbira kuno kumanje Lemisoni Tawani. Lemisoni? Tawani. Kumulanje. Tilankhuleni madzulo ano. Ine mwanga ali pa machini amene akugwiritsa ntchito akuti machini amene akugwiritsa ntchito ndi amene akuoneka ngati anthu akwakanawo kapena amene azagwira ntchito pa sukulu la chisankho ndi amene waukaniwa ayankha amenewa akuyankha ndiposachedwa. Okay, jadi. Pali funso lina ngati? Pali funso lina ngati? Funso lina. Chabwino. Tathokoza kumulanje. Amene akhale akuwapatsa ndithu yankho zokhudza funso limene afunsa kuchokera kumene kumulanje iwowa akufunsa nkhani yokhudza makina amene akugwiritsidwa ntchito. Hello. Mwaswera bwanji? Taswera bwino leni. Taswera tikudziweni komanso kumene mukuyimbira.
Uno ni Junior Mzomera ku Livingstone. Ku Livingstone? Yeah. Ku Rumbi? Yeah. Oho. Dzina Marinda? Hello? Dzina lije Marindani? Junior Mzomera. Mzomera? Yeah. Kuli ku Livingstone yako? Yeah, kuli Makola kwa limu ku studio. Kuno studio Makola wakante. Pelekani fuso. Fumbana kuti ine nkajambulisha kwa kwamba so kajambulisha zina ndio cha linyake likabalani kweli likaela uje certificate cha so na kajambulisha bwe myaka ntumuta waje mushoye ni ID kujenga uzile kumana ya kuchito bwe the same day after pepan bayake mungayachichewa kuti apulike makora. I understand. Okay, ulizani chitumbuka chene chicho wazigorenge? Ulizani chitumbuka chene chicho wazigorenge? Mbona kajambulisha zina lani linyati li hopo mbwenu paranga babu Junior hopo Mzomera mbwenu tena mmoja na kadaya hapo nangisha ngalo kujambulisha mwalibisha zina la kunchito ilo lilipo mbwenu na mashauri yake siza kajambulisha na la jambulisha mbwenu pa kufuta pa mwika na fuma jirika pepa Junior mbwenu kwa saudi anga sinti zima mbwenu haruda kuwena di kaka sinti zina mbwenu kusinezea gula mbwenu halipila kwa paka mwantano idea inafumia 2023. So kwa hizi ni zinga panga mbuni ni pasuzi ini. Oho. Ya wapulika wazigorenge sono hapa ndi. Oho. Taonga dad. Taonga. Kuchokera ndithu kumene ku Rumbi. Ndiyankhaine pang'ono tena kamwina ANRB ayankhakonso. Bongo funo nena amene ngandamvetsera bwinobwino funso lawo akunena ndithu kuti analembetsa chaunzika ndi dzina lina then anapita ku NRB kuti akasinthe dzina lija ndi anayiyamba process yosintha dzina lija komano chiphaso chawo cha dzina lawo limene amafuna iwowo sinatuluke kuyambira 2023 ndemwe nayankha ndi NRB koma ife ngonena kuti akabwera ndi chiphaso cha dzina lawo lapoyamba limene amati Junior Zomera ndili ifenso tidzalembazi Junior Zomera koma ngati mashini mwawo NRB linasinthika ndimujatani nani kuti NRB ali ma centers mwathu monse akumapanga pa Chingerezi tumati upanga verify ngati munthu yodi analembetsa ndi NRB ndikuti akabwera iwo akazatchula nambala yawo ya chaunzika chija dzinalo ngati linasinthidwa ali ndi NRB adzapasa slip yoonetsa ndithu kuti dzina lawo linasinthidwa ingakhale kuti kadiyo sanawapatse tikadzagwiritsa ntchito slip imeneyo ndikuti ivinso mukaundula mwathu lizaonetsa ndithu kuti dzina lija pano linasinthano ndi a Junior Hope Zomera komano zonena kuti chifoti kadi sinatuluke zimene zasadandaule iwo ngati ali nayo nambala ya chiphaso chaunzika angotibweretsera nambala yayo chabwe mwina NRB kena kwa chair akhale akutsindikapo kani yosintha dzina ku office kwathu timakumana nazo ndefe timalangiza anthu kuti ife ngati NRB sitichita ndondomeko yosintha dzina ngati munthu afuna kusintha dzina amene apite kwa DC akalembetse kuti afuna kusintha dzina ndipo akatero zonse zofunikira zinopita ku OPC ndipo kujama kafufuza mwina amvomera kapena mukana akamuvomera zimapita pa gazeti amanembera sokalata kuti application yani yosintha dzina yavomerezedwa kwambira dzina lanu latsopano ndakukhala kuti ndikati amene zosintha dzina zikakhala kuti zavomerezedwa amene abwere ku NRB asalepatse kalata ya umboni yokuti kusintha kwa dzina kwavomerezedwa ndefe tipatenga umboni umenewo kuti tiwese mkandilo wathu kusintha dzina la munthu kuchosa dzina lakale kuika dzina tsopano kuti munthu yavomereza kusintha dzina ndengati ndondomeko yonse inavomerezedwa imene udanatsatira ndekuti mu system mwathu muli dzina latsopano ndekuti kalata imene analembera polembetsa imakhala ndi receipt ndiye imene akafika kusintha kwathu ndiyo akathandizidwa akafufuza mkandilo wathu kuti munthu ngati anasintha ndiye akapatsa zofunikira kuti alembetse kumeke ndimene zimakhalira chabwino chair
zikomo ndiyambire funso limene abwera kwa choka kwa Yohane Kucholo kuti kodi matransfer ndiotheka mwachidule ndizotheka ndithu. Tikamaliza ndondomeko yonseyi yakalembera m'magawo mwathu tidzakhala ndi nthawi yokuti anthu amene akufuna apange transfer komanso tidzakhala ndi nthawi yotsimikizira kapena verification. Ndikuyankha kwa chidule ndikumeneko. Funso limene linachoka kumulanje kuti kodi makina amene anthu akuwanenawa ndi omwewo. Ndiyankhe motere kuti ifeyo a bungwe la meki tili ndi makina amodzi. Ndiyankhe motero koma mwina ndifotokozerepo ndikuona ngati kuti mwina apena pake zinthu zikumalowererana. Makina athuwa the election management device tikugwiritsira ntchito kalembera anthu amene apita kukalembetsa kwaona ndithu kuti tikugwiritsa makina amenewa. Ndipo tikazamaliza kalemberayo tidzatulutsa kaundula kapena kuti voters register imene mayina ake azakhala amene akulembedwa panowa. Mamonitors aja anakambidwa mapate representatives aja amene akuonerera ntchito aja azakhalanso ndi mpata ovomereza kuti manambala amene amatuluka pa center ndi amene atuluka mukaundula akulingana. Koma mwina ndifotokozereso funa kuseri kwa funsoko kwa makinawa kukumanenedwa kuti makinawa agwiritsidwa ntchito kubera zisankho. Ndimafuna ndifotokoze kuti ndondomeko yathu ya kaponyedwe kwa voti sikanasinthe. Anthu tikagwiritsabe ntchito ma ballot paper kuno sitinasinthe kuti anthu azikavotera pa makina. Ndimafuna kuti nditsindike pamenepa kuti timvetsetsane. Tikafika munyengo ya manomination makandidate adziwika kuti makandidate athu ndi awa pa udindo wina uliwonse, ife tidzakhala ndi nyengo yotsindika ma ballot paper. Ballot paper imene ndimene ikagwire ntchito anthu ukaponyera voti monga timachitira nthawi zonse. Kutenga ndithu ballot paper kukalowa mu booth muja ndikusankha amene tikufuna kuyipindapinda ndikuyika ballot box ndiye kuti voti yaponyedwa. Ndipo mavoti amenewo akawerengedwa ndithu mene amawerengedwera nthawi zonse. Makinawa sakukawerenga mavoti chifukwa choti ndizipepala ite ma ballot paper akawerengedwa pamanja. Ndimafuna ndifotokoze fuka ina kumanena kuti yayi mukangodina chala chanu pa makina ndiye kuti mwaponya voti. Iyayi sizichoncho. Zikomo. Chabwino titenge funso lomaliza pano mafunso awiri kenako titseke program imeneyi. Hello. Mwaswera bwanji? Taswera bwino kainu. Aswera. Tikudziweni komanso amene mukuyimbira. Ine ndine mayi sali kuno 24. Ndi mafunso wana awiri. Funsa. Funsa ndithu. Funso langa loyamba ndikuona kuti nthawi imene ankalembesa anthu poyambirira pali anthu ena amene sanalembeseko komano tikuona kuti anapitirira mwina zaka 30. Nthawi imene ijayo mwina ena anali kuchipatala madwazika, mwina ena anali kuti ali kumaliro ndithu, mwina ankabwera anapeza kuti mbali imene amalembesera anapeza kuti mwina aseka. Nde ngati amene wawa tikuona kuti mwathandiza bwanji kwa chigawo ichi chimene amalembesa ababaji nazapezekona kuti amati ayili kulemba okhaokha amene ali oyambira zaka 16 kulekeza 25. Imodzi mwa iwo nali ineyo amene nali kumaliro nthawi imeneyo. Nde ntapitano nthawi imeneyo amalembesano ana oyambira zaka 16 ninakanidwa maulendo kwana awiri. Nde anandiuza kuti ndipite ku NLP. Kupita ku NLP akuti ayi mupite kwa DC. Kupita kwa DC akuti ayi mupite ku State Council. Nasikana naenda monsemo ndikubwerera. Akuti ayi mukatenge chikalata cha kwa mfumu. Chikalata cha kwa mfumu chija kubwera no chigawo ichi chomalizirachi. Amana kuti nthawi yonse munali kuti izaka zanu zisimukuyenera kuti mupange mukuyenera mupereke ndalama moti pola napereka 2000. Munapereka kwa ndani? Napereka kwa amene amapanga amalembesa nthawi imeneyo. Komanso nali ndekha ndi gulu la anthu ambiri. Apeze kuti amene amatilembawo akabwera 9 koloko ichi apanga zonyenya mali 12 koloko. Ya kwa 12 koloko ija amati ayitupira ku lunch kukadya. Akapita kukadya anthu amene amadikira amene pamauza kuti amene ali ndi kashi napangire changu ndi kumakhadiza changu zija pamara niti. Amapa ndi ma 2000 acha. Anthu ambiri anabwererabe ngati kwathu kuno 24 kuna anthu ambiri anabwerera amene zipatso zawo zinatayika
amene manambala amaiji anatayika kwena ndiona kuti angakhale mapepala aja alibe manambala awo anatayika anthu ambiri ntchito amabwezedwa nthawi imeneyo kuti anthu ngati amene wawa mwathandiza motani kwa aliyense ali ndi ufulu woti akavote ende sizoti anthu ngati amene wathandizidwa motani. Chabwino mukhale pomwepo akuyankheni. Chabwino. Zikomo kwambiri ku 24. Ndipo Kungwenya amene kukapena pompa pa 24. Kungwenya timapangira pa jeni pa space ground pa Gweni. Oh, pa space ground. Ayi chabwino. Akuyankhani. Chabwino amene kuchokera ku 24 titenge funso laye na pake na ku Justice Ntalimanja kumanso chifungo ndi apanda akhale akuyankha. Hello. Hello. Mwaswera banji? Taswera kena bwana. Taswera tikudziweni komanso kumene mukuimbira madzulo ano. Ine ndi Leonard Naluso kuchokera kuno munzu mwankwerepa koma ndi Chilazulo. Ndemanga kapena funso? Kuli mafunso awiri kapena ndemanga so imodzi. Perekani ndithu. Ndemanga yanga ndiyonera kuti tathokoze akhoti olamula kunena kuti amene asanalembesa alembese chifukwa kunoko kunalanda anthu ambiri anabwezedwa, anthu aja anali ndi kanthawi kochepa akalembesa aja anabwezedwa ambiri anabwerera. Choncho atabwerera anapezeka kuti ulendo uno wa meki ndi kulembesamo anthu ajaso anabwerera ananena kuti gawo chanu chizapezeka nthawi inaje. Ndiye tithokoze kuti ananena kuti anthu alembese, tingopempha kuti chifukwa choti kunoko kuchirazo anachoka anapita, tingopempha kuti abwerere anthu azalembese kuti azakhala ndi ufulu otani ovota. Funso ndilonena kuti tikamayenda tikumamva mphekesera ngati kumekiko kuti kuli ati kwapezeka makina amene ali anyuwani amene akagwirisire ntchito chake tikamavota. Ndiye mphekesere kumamveka kuti zipani zina zikumakana makina amene kuti ati makina amene sabwino amakhala chinyengo. Ngati ameki muti anthu bwanji. Chabwino funso lina ndilonena kuti ameki amanena kuti powerenga chisankho chimenechi azawerenga ni machini posiriza ngati kuti zonse zachoka maboma mwina zakhala machini amene agulidwawo. Kodi azipani amene akukana zimenezi, kodi nthawi imene ameki akagula ije makina ngati amenewa, kodi azipaniwo anali alipo? Chabwino. Ogula makina amenewo chifukwa mphekesere kumveka kuti zipani zina zikukana makina amenewo. Kodi ameki anagula okha opanda kukambirana ndi zipani zinazi? Tagomera pamenepo. Chabwino. Ndithu. Chabwino mafunso ndithu awiri amenewo eno lino ochokera kwa amayi aku 24 amene osenda amene titsekere nawo program imeneyi mukhale mukamba ndi cheya kapena ayambe azathu ayena napi. Zikomo kwambiri amayi Chisada area 24 amene anavutikira kuti mwina alembetse. Tingofonenepa kuti nthawi zina popita kulembetsa amakumana anthu tizovuta zina ndi zina chifukwa chamene anthu athu nthawi zina amene amagwira ntchito yawo. Ndipo chifukwa imene tikupepesa kuti zinaenda choncho. Koma ngati ku area 24 tili ndi kwa post office kumene timalembanso anthu amene kumakhala kutsegula tsiku lilonse nthawi masiku a ntchito oti iwo anatha kupita kukalembetsa. Komanso kwa DC timalembetsanso tsiku lilonse, komanso ku city center ku post office timalembanso anthu tsiku lilonse nthawi ya ntchito. Ndiye pa chifukwa chimenechi tikwapempha onse amene sanapeze mpata olembetsa kuti atha kupita malo amene kukalembetsa. Ngati angapeze vuto ndiye kuti atipeze ku NRB ku Capitol Hill kapena apite kwa DC akatha kupeka chilendo chawo kuti athandizidwe. Ndiyankhe choncho zikomo. Chabwino amatumika. Yes, so I think ndingoyankha mafunso amene afunsa a Leonard Naluso ku Chilazulo mwachidule. Ndingonena kuti makina amene tikugwisa ntchito pano, tikugwisa ntchito makina amene wakuti tipangire kalembera wa chisankho. Koma ndithu muchanafotokozera cheya kuti nthawi yovota sikuti anthu azavota kugwisa ntchito makina yayi. Ndipo ngati anthu akuti mvera kunjako adziwe ndithu chimenecho kuti kuvota sikunasinthe. Tizavota bemene tinavotera 2019 komanso mene tinavotera 2020. Palibe ndithu kuti bungwe la Electoral Commission lizagwirisa ntchito makina kuti tiponye voti iyayi. Komanso kawerengedwe kama voti ndi momwe muchimene tikapangira ndithu kuti akazamaliza kuvota pa polling station ipo kuwerenganso kuzakhala ndithu mmene timapangira ndithu kugwirisa ntchito manja kumawerenga baloti imodzi nkugwirizana ndithu kuti mabalotiwo akwana mwakuti.
palibe ndithu ntchito imene tizanene kuti kugwiritsa ntchito makina kuponyera voti kapena kupanga kawerengera wa chisankho ayi. Makina amenewa ngati pazakhala kugwiritsidwa ntchito ndikonena kuti makina amene azagwiritsa ntchito kusungamo information akamaliza kuwerenga muja ndikuti kulowetsa machine mujano kuti izi zamene tawerengazi zakwana mwakuti ngati zizalowetsedwe machine. Ndimafuna ndingofotokozapo ndithu kunena kuti mene timagula ndithu makina amenewa even malamulo amanena kuti ndondomeko iliyonse imene a electoral commission afuna agwiritse ntchito makina timayeneka ndithu tizipanga ndithu mogwirizana pamene achizungu timati in consultation ndi achipani. Ndiye ndimafuna ndinene motsindika ndithu kuti ndondomeko yonse imene tinayambira pamene chisankho china bungwe letu kuchina panga chisankho kuti tigule makina amenewa achipani ndithu akhala kuyenda nafe limodzi. Tinapita ndithu kapanga kafukufuku kuti makina amenewa amagwira ntchito bwanji ku Zambia. Tinayenda ndithu ndi atsogoleri azipani amene timati mgwirizano nawo wonse wazipani amati CMT, Center for Multi-Party Democracy, imene muli zipani zonse zimene zili ku parliament kuja komanso zimakhaso ndi nthomo ya zipani zimene sizili ku parliament. Otsogolera ndithu wa CMDO plus iso nthomo ina ndithu imene inasankhidwa ndi bungwe limeneli anayenda nafe limodzi ndithu kupita ndithu ku Zambia kumene tinakaphunzira kuti makina amenewa amagwira ntchito bwanji. Ndiye kuti kungoyankha machidule achipani anatenga nawo mbali ndithu kuti makina amenewa apezeke kuti tasankha ndithu kuti makina amene ufuna kugwiritsa ntchito ndi amenewa. Koma ndithu kungofuna kuchotsa nkhawa za anthu kuvota sitizagwiritsa ntchito makina yayi, kuwerenga mavoti sitizagwiritsa ntchito makina. Chabwino chifukwa cha nthawi mutseke acheya makamaka potsindikaso pa zimene zafotokozedwa mwachidule kuti mawa tidzapezenso poyambira. Zikomo kwambiri. Pamene tikutseka ndingokumbutsira kuti gawo lachiwiri likuyenda ndithu. Masenta amene tili ndi ku Nkhatabe, ku Rumpi komanso kulikoma kumeneko kumpoto. Chigawo chapakati tili ku Kasungu municipality, ku Dowa, ku Nchinji komanso ku Nchewu. Chigawo chakumwera tili ku Zomba City, ku Blantyre City, Cholo komanso ku Luchenza. Kumasenta kwathu tikumatsegula 8 koloko mmawa ndi kutseka 4 koloko masana. Nthawi ya nkhomaliro kapena ya lanchi ntchito kumagwiridwa ndithu komanso loweruka ndi la Mulungu kudzikhala kotsegula. Ndipemphe amalawi tonse nzika zimene tinakwana zaka 18 komanso tili ndi chaunzika tiyeni tipite ndithu kuti tikalembetse. Kwa amene zaka ndizokwana komanso ndife nzika ndithu koma chaunzika tilibe tiyeni tifikenso ku masenta tikathandizidwa moyenerera. Ndipempheso kuti anzathu aku media, ku mipingo, mafumu, anzathu azipani tiyeni tiyankhule ndi anthu athu tiyalimbikitse kuti akalembetse pokhala ndi ufulu ndi udindo wa wina aliyense. Tikapanda kulembetsa sitikatha kuponya voti. Anzathu achipani anthu akhoza kumatiombera m'manja kumabwera ku misonkhano koma ngati salembetsa ndiye kuti sakativotera, kusonyeza kuti manambala amene tikuwafuna sitikapeza. Choncho ndithu timeme amalawi onse amene ali kumadera a gawo lachiwiri kuti tituluke mwawo nyinji tikalembetse kaundula. Zikomo. Iyayi tikateronso ndekuti tatsiriza programu yathu imene yapadera dziwani za kalembera wa chisankho. Mu studio muno tinali ndi wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission amene ndi Justice Annabel Ntalimanja, komanso tinali ndi David Matumika Banda yemwe ndi mkulu ona za malamulo ku bungwe la MEC, komanso tinali ndi Ano Chikungu amene ndi director ku National Registration Bureau amene amatiunikirapo zokhudza mmene gawo lachiwiri la kalembera layambira komanso kuluzapo zina ndi zina zomwe zachitika mu gawo loyamba la kalembera amene. Tikumananso mawa kuyambira nthawi ya 7 koloko madzulo pa Zodiac Radio, pa Zodiac TV komanso pa Zodiac Online. Ine ndi Dickson Chivwati Gono wapadera ndathokozeso onse amene athandizira kuti program imeneyi itheke. Malawi Electoral Commission. Ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi.